Аекономикатәи анхамҩатәи еимакқәа реилыргара аус рнапы алакуп арбитражтә усӡбарҭа аӡбаҩцәа. Фатима Кәыҵниаԥҳа, арбитражтә усӡбарҭа ахантәаҩы, аиубилеитә еизара зҳалазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, иахьа шәахьымҩахыҵыз ҳныҳәа ҳацәшәныҳәаларц азыҳәан, иҭабуп даараӡа арбитражтә усӡбарҭа ахьӡала. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы 1994 шықәса рзы ирыдыркылаз Аконституциа ҿыц аҟны иалагалан арбитражтә усӡбарҭа аиҿкаара азҵаара. Анаҩс 1997 шықәса рзы арбитражтә усӡбарҭа аусушьазы азакәан рыдыркылеит. Иара инақәыршәаны ауп уажәы арбитражтә усӡбаҩцәа аус шыруа. Арбитражтә усӡбарҭа актәи ахантәаҩыс дыҟан Валери Гәырџьуа. Арбитражтә усӡбарҭа аусзуҩцәа рыхьӡала Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иахьатәи арыцхә шәыдысныҳәалар сҭахуп, ишәзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиарақәа, аманшәалара шәнапы злаку аус аҟны. Ҳазегьы ишаҳдыруа еиԥш, ари ахырхарҭа аҳәынҭқарра ашьақәыргылара аус аҟны хадара злоу хырхарҭоуп. Убри аус аҟны шәара ишәымоу аԥышәа, адырра, алшарақәа шәхы иархәаны ҳәынҭқарра иахәап ҳәа сгәы иаанагоит. Акыр иаԥсоу аӡбаҩцәа, иахьа анапынҵа сымоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы азааҭгылара. Уважаемый коллектив Арбитражного суда Республики Абхазия! Поздравляю вас с юбилейной датой, 25-летием образования суда. Становление Арбитражного суда Абхазии проходило в сложный послевоенный период. Но, несмотря на это, он всегда соответствовал запросам общества и требованиям времени. В этом большая заслуга ветеранов Арбитражного суда. Арбитражный суд является важным звеном в судебной системе, осуществляющим защиту прав и законных интересов участников экономических правоотношений. В этот торжественный день желаю всему коллективу Арбитражного суда Республики Абхазия успехов в работе и благополучия. Президент Республики Абхазия Аслан Бжания. Аԥсны аусӡбаҩцәа иреиҳаӡоу рхеилак аӡбамҭа инақәыршәан, аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан Валери Гәырџьуеи Зураб Агәмааи. Адныҳәалара ҟарҵеит иара убасгьы Аԥсны Жәлар Реизареи Азинхьчаратәи амчратәи усбарҭақәа рыхьӡала. Анаҩс имҩаԥган аҭҵаара-дырра-практикатә конференциа. Уи темас иаман ахатә усҭкылаҩцәа русураҿы актуалра злоу апроблемақәеи арбитражтә практикеи. Ажәахәқәа рыла иқәгылеит аӡбаҩцәа, апрактикцәа, азиндырҩцәа. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.